ɗum jooɗodi, hino anndi Alpha seeɗa de ko honɗum jooɗodi, hiɓe anndi ɗo mo kala ko honno jooɗori. Donc, ɗum ɗenƴinaa ɓe few. Ko honɗum retardini mo ɗo? Ko stratégie de communication mo ɓe waɗata on par rapport e mum. Ko honɗum no woni on stratégie de communication? Mamadi no anndi wowlino haalaaji buy, ni moi, ni aucun membre de mon gouvernement, encore moins de cette transition ne sera candidat. Ka haala ɗon o anndi ka circulde. Yo o ɗo artoya inna, j'ai décidé finalement je me porte candidat, no sattani mo seeɗa, no sattani ɓe. Ko honno non ɓe eɓɓiri ɓe waɗa e jentite moƴƴa kupoɓe ɓen kañum kadi sino faala fuɗɗo ɗo. CNRD ko procédure de parrainage woni e waɗude. Ni on yii liste ji innama déposama. Parrainage on woni permis. On nani kañum kadi ko Moussa wowli ɗo kon. Ko honno non ɓe warrirta? Ko organisation ji ɗin yaltata. Organisation kala tuma ɗe balɗe ɗo fof ka ɓe waɗi meeting, kala ka ɓe waɗi fottugol ɗe balɗe ɗo. O wi'ay rewɓe ɓen innoya, le réseau des femmes a décidé que Mamadi sera candidat. Ɓe yaltinay kan haala. Les imams ont décidé que Mamadi va être candidat. Le syndicat des transporteurs, les mareyeuses, ɓee ɗo fop, les enseignants, ɓee ɗo fop waɗay déclaration ji. Ɗe balɗe ɗo, o yi'ay ɗin déclaration ji moƴƴa non. Ɓeyda ɓe landike mo yo wonu candidat. Yaltande makko aranere nde o attata yaltude nden, ko ɗum o wi'oyta e mayre. O aray taw o félicita jamaa on fop golle waɗɗe ɗen. O félicita climat waɗuɗo on fii affaire o référendum ɗo. O weltora, o rappela, o anndintina. Il y a quelque temps, woɓɓe sikkuno ɗum wa'ata waɗde. Retour à l'ordre constitutionnel on, hannde kadi n'est qu'à portée de main. Mi répéta non phrase ji ɗin. No ɗi winndori non fii yo ɓe anndu, ko nous connaissons même texte ji ɗi ɓe winndi ɗin. Kono mi woni e yaltinirde ɗum ɗo, ko fii waɗugol ɓe en difficulté. Parce que hannde kadi, ils sont obligés de changer le plan. Parce que ɓe anndi on plan ɗon humpitaama. Onon ko mi yeeti on ɗo, na Lagine goy winnda. Ɗum ɗo ko winnda ɗum France. Naɓa Gabon, naɓano Tchad, hewti kañum kadi Lagine. Fii on anndu moƴƴa, là où ils sont cachés là, là nous c'est là on dort. Wawɗo kaka hoore tappete. Wawɗo kaka hoore tappata, waawaaɗo kadi kaka hoore tappete. Sortie makko arano on mo waɗoyta ko félicitugol jamaa on ɗiɗo fof. Anndina non hannde kadi o retour à l'ordre constitutionnel mo fof faalano. Hannde kadi o hewti. O nanii non jamaa on ko wii ko ngo féliciti ɓe tawata ɗon ɗo déjà taw ɓe jaɓii o ɗuma ɗo o référendum ɗo e o pourcentage mo ɓe jaɓiri ɗo. O anndi combien de fois jamaa on hino adhéri ko woni e waɗde ko. O weltorii ɗum ɗo. O nanii kañum kadi ko ɓe yewti kon, o jaaboto ɓe en temps opportun. Ko acte numéro 1 on ni. O acte numéro 1 ɗo, numéro 2 de, acte numéro 1 on ko ɗi mouvement ji soutien ji yaltooji ɗe balɗe ɗo. Ɗi wi'oyay non wondema kanji ɓe alaa candidat sina kanko. O parrainage mo ɓe waɗi ɗo fuu ko kanko ɓe eɓɓi ɓe portay candidat. Parti politique ji goo kañum kadi inna décidi ko kanko wonata candidat maɓɓe. Ɓe yehi ɓe déposino, ɓe waɗino ɗum on fof ko waɗetee kon. Woɓɓe hay e woodi inno ɓe, ɓe yoɓay mo caution o. So yaltoyi non o wi'oya ka acte 2, o nanii ka ɓe wowli kon, il va réfléchir, o yiltitoyto e maɓɓe. Ka haala ɗo kañum kadi ka bugite un peu partout. Ko ko waɗi o discours makko, o féliciti ɗo jamaa on fof, partenaire ɓe ɓen fof, o welto ko tawata kon, o retour à l'ordre constitutionnel laatoto woni cette année. O prometa non, kon ko ɓe wowli ɗon kon kañum kadi, il va le répondre en temps opportun. Acte numéro 3 on non, tuma ɓe yaltoy non, ɓe waɗi ngi propagande ɗo fop, ɓe inni ɓe ari ɓe déposi innde makko nden, ɓe waɗi kamɓe kadi ɗum ɗo fof, kono o jaabaaki taw. O yaltoya non, o inna, "Je vous ai entendu." Sifa ko Ouattara yewti kon. O yi discours Ouattara on. No waɗirno suspension ɗo par rapport e présentagol makko ngol ɗo. Entre temps non ɓe yi atmosphère on, jamaa on réagi sali, rien ne s'est passé, ɓe anndi hannde kadi marsi. On anndi wonɗo e ukkaade e ndiyam wulɗan, ma e diidere luggunde. On ti adora e naadugol koyngal ngal, ma ndaara leggal ukka. Yi'a leggal ngal ko haa honto ngal yehi. Si anndi ko no luggiri, si o yollo. Mamadi no ɓuri on on fop hulude fewndo ɗo conséquence ko woni e waɗde ɗo ko. O gaynaali fellutude mo anndi. Aw ko ko waɗi ɗo kon non Madagascar, ɓurti non kañum kadi hulɓinde mo, ɓurti ɓe hulɓinde kamɓe ndundarankeeɓe ɓen fop. Hulɓini hay France. Fii kala non, France no tawa e mun kañum kadi. Mais yiltitoɗen Lagine, yewten ɗon wota en perdu fil on. Si o yii non ɗe balɗe ɗo fof, ɓe yalti wowli ɗi haalaaji ɗo fof, jam waalike tallike huunde, mobilisation fus waɗaali ko wonɓe e wiide yalte, si o waɗoyi men yi'oy, kanko mo anndi haray hannde kadi ko faalaa ko laatike le temps court, e mo anndi kañum kadi, plus le temps court, plus kamɓe ɓe waɗde golle. So yaltoyi non o wi'i, sabu ko tawata kon ɓe forcii mo, sabu ko tawata kon ɓe jonnii mo confiance, o inna o confiance ɗo, il faut que o mérita confiance on. Ko nden ñande non o wi'oyta de je suis candidat. O inna j'accepte d'être votre candidat. Ko ɗum o wowloyta. Ça, c'est l'acte 3. Acte 4 on, o yaltata fes, o waɗa campagne. O yaltata o waɗa. Ko jamaa on yaltata waɗana mo campagne makko on. Si protestation ji waɗi ka acte 5, o accoya non ɓe innooɓe ɓen hannde kadi no yaltude kala ka o anndi yaltooɓe no woodi o ara o nannga ɓe. Voilà no eɓɓiri non. Kono no mi waɗi si mi yalti mi weƴƴitani on ɗum ɗo. Ko fii on anndu pendant que meeting ji no waɗeede États-Unis, pendant que haalaaji no wowleede ka nder plateforme ji, ko ɗum ɗo CNRD faala. Ɗe balɗe ɗo, d'ailleurs, ɓe jonna en ka hilnoɗen, ɓe yaltinana en yimɓe ka ɓorti, ɓe yaltinana en scandale ji, yewten fii ɗin, yalten e essentiel on. Essentiel on, ñallal feƴƴungal wo CNRD kañum no waɗde cuɓal. C'est ça qui est vrai. Ko lutti kon, ce n'est rien. Mi weltori non discours Alaji Sello on. C'est bien, Alaji Sello yalti wi'i désormais, il faut faire partir Mamadi Doumbouya par tous les moyens, y compris par la force. C'est bien. Alaji Sello, c'est bien kon ko yaltuɗo yewtuɗo non. C'est bien. Mi weltori. Mais miɗo mari landal. Miɗo maapi seeɗa, miɗo aani. Fii on ɗum Alaji Sello acci haa tawata ko mois d'octobre 2025. Alors que ko ko ɓe woni e waɗde ɗo, il devait faire ça dibirone. Fii on ɗum Alaji Sello acci haa hannde ka hewti ɗo, tawa ko hannde ɗo Alaji Sello woni e wirde qu'ils vont faire partir Mamadi Doumbouya par tous les moyens. Ko honto ɗin moyen ji woni? Ɗin miɗo lanndii ɗin. Ko honto ɗin moyen ji? C'est bien beau, c'est bien. Pour enfin, Alaji Sello tutti ka himpaare, c'est bien. Woɓɓe inna e niɓɓude no ɓuri tultude. Mais hannde ɗo, mois d'octobre, à quelques semaines, 28 novembre on, kaa ko 28 décembre on. Ko honɗum woni ko Alaji Sellu jogii hannde ɗo? Ko tawata ɗum ɗon si ɓe memmini, ɗum ɗon itta e mo kanko. Miɗo mari ngal lanndal. Fewndo ka men wonno ka collège, ka lycée plutôt, meɗen marno professeur ɓe. Jannooɓe men hari géographie. Mi wowlata ko ka collège e ka lycée fof ɓe jannata min, kono ka collège ɓe acci lan jannude. Koko mone wolde ɗo, ka collège ɓe yewtayno ɗum. Ɓe inna y a quatre choses qui compromettent un résultat. Wo faire ce qu'il ne faut pas faire, ne pas faire ce qu'il fallait faire, faire ce qu'il faut faire, mais mal, ou faire mal ce qu'il faut faire, faire bien ce qu'il faut faire au moment où il ne fallait pas faire. Wo ko piiji jowi, piiji nayi bonnata haaju goɗɗo. Ronkugol waɗugol ko haanano waɗeede kon. Waɗugol ko haanano waɗugol kon. Waɗugol ko haani waɗugol kon, kono no haanira non, c'est-à-dire on tigi waɗa hara moƴƴinaali. Waɗugol ngol, kono hara moƴƴinaali ko waɗi kon. Moƴƴingol ngol ko waɗi kon, kono e saa'i mo tawata na fewndo ɗo wonno waɗde. Yalli ko ado, maa ko ɓaawo. Miɗo huli ɗo wota taw hara UFDG Alaji Sellu, hiɓe au moins tati e ɗiɗo. Faire ce qu'il ne faut pas faire, ko habbagol no jonna CNRD. Faire, ne pas faire, mi fuɗɗo. Wo ko bonnata, ko waɗugol ngol ko haana waɗugol. Waɗugol ngol ko haanano waɗugol, ko jonnugol no CNRD. O tan ɗo fof haa hewta hannde ɗo, si ina non ino déclarude o hostilité ɗo. Ɗum ɗo haanano. Kono kamɓe ɓe waɗi. Ne pas faire ce qu'il fallait faire. Ko tawgol ngol nun ƴettayno pehe ɗen fof hawtindira e majje ko ko ɓe yewti ɗo kon hara innaali ko piyun gootun tun. Faire ce qu'il faut faire, mais le faire mal. C'est-à-dire waɗugol ngol ko haani kon kono waɗiraa no haaniri non. Ko yawgol ngol wona États-Unis ɗo, à des milliers de kilomètres, kanko Mamadi ka woni ton, waɗa discours inna qu'on va le faire partir par tous les moyens. Ɗin moyinji miɗo humpaari. Ɗiɗo tati, mi watta non e majji honɗum? Tawgol ngol waɗay non kañum kadi ko haani kon, kono hara na e saa'i haano ɗon. Miɗo anndi non welataa woɓɓe ko ko mon e yewde ɗo kon, kono non minniri on non. Mi wowlataa ko faalɗon nande kon, kono mi yewtay on ko haanɗon nande kon. Fewndo mi yaltuno mi inni Alajji Sellu e kañum koto mum Alfa no haani jonindirde juuɗe. On tuma mi yaltanoo ka ɗo, mi waɗa ɗo luyru. Mi wenganoo ka on tuma alaa ko wowlanoo ka ɗo. Hannde ɗo non ɓen wonɓe yewtude ɗum, curieusement, discours ji ɗin ɗi change, c'est bien, miɗo weltori, mi yaltataa ɗo kadi mi fela e gooto, mi weltori. Kono ɗo kadi miɗo lanndii on jamaa. Fii honɗum ko maa leydi ndin e kammu ngun duɗɗindira taw si waawen anndude ko haanɗen waɗde kon? Fii honɗum? Fii honɗum? Awa hino teddungal mon ɗo jamaa, ɓe wonɓe yaltude ɗo nanga wi'ugol Alajji Sellu a très mal fait. Alajji Sellu ko ɗum ɗo haanunoo waɗugol gibi neeɓi. Fii honɗum? Mi yeetike en règle numéro 1 ou 2 e ngo cippiro meɗen ɗo, ɓawto en fawaade e Allah. Ko anndugol ngol ndundarankeeɓe ɓen fow si ko ɓe heɓu doole hoore yimɓe ɓen, ko ɓe senndito ɓe. Ɓe waɗa ɓe peccoy peccoy, ɓe ndaara ko honɗum ɓe waddindirta ɓe. Si ɓe waddindirii ɓe hakkundeeji maɓɓe, haray moƴƴa. Ɓatondirgol Alhaji Sellu e kañum Alpha Condé. Na yimɓe ɓen ndaaroton, na kamɓe ɗiɗo, na Alhaji Sellu ndaaroton, na Alpha Condé, na kadi partiiji maɓɓe ɗin. Ko yo ndaaru yimɓe iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen. Hannde Alhaji Sellu ɗo duwaaka ndaarude kañum hoore mum. Inna si mi waɗii ɗum ɗo, ko ɗum ɗo tuunintammi. Si mi waɗii ɗum ɗo, ko ɗum ɗo mi heɓata min Sellu. Na ɗum Alhaji Sellu haani ndaarugol. Alhaji Sellu hannde si acciray goɗɗum, na ɓay ɗum ɗon tuuninay ɓe dolokke. Si ɓe ƴettay goɗɗum kañum kadi, na ɓay ɗum waɗanay ɓe labunde. Na ɗum. Ko ɓe ndaaru kon ko ɓe ƴetti ɗon, tuuninay ɓe dolokke. Kono iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen, kamɓe dolokkeeji maɓɓe ɗin tuunay. Si ɓe ƴettii goɗɗum, ɗum ɗo hannde uurinay ɓe. Kono est-ce que ɗum ɗo luɓɓinta iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen? Ko ɗum ɗo woni lanndal ngal Alhaji Sellu haanuno lanndugol. Leaderjo kala kañum kadi ko ɗum ɗo lanndoto hoore muɗum. Ko ko ɓe huli ɗon ɓe daɗata. Kono hatta ɓe daɗa, ko ɓay ko ayɓe maɓɓe. Hino inna non gaño ma, hay si a añanii mo, amanii mo e feto, o innay a wiccii mo loope. Ndaa ñande mi fuɗɗike yewtere nden, kono mi lannditaaki nde. Alhaji Sellu Gibbi fuɗɗii waɗde politik. Mi yewtiraa ɗum ɗo non fii ɓay haray innaama o waɗii ko Toola wi'unoo kon. Na ɗum mi woni e yewtirde ɗo. Onon tigi non ɓenndini hakkil moƴƴa ndaaron. Fii yo yi'an hoore mon ko mon e wowlude ɗo kon. Ɓe ɓe Madagascar ɗo, na quartier gooto yalti goy. Madagascar ɗo, hinaa saare wootere yalti. So yii Andry Rajoelina inni retiri ko wi'unoo kon, o révoqué ministre ɗumaajo gouvernement makko on, o nomi premier ministre jo tawɗo ko sooriijo, ko anndugol makko ɓe sooriiɓe ɗo e ɓe population ɓe ɗo, si ɓe jonnindiri jooni juuɗe e maɓɓe, ɓe ɗa wippoto jooni. Hannde ɗo Mamadi no mari kulol ɓurngol ngol, no mari satteende ɓurnde nden. Puisque non Alpha Condé, président Alpha Condé, lutte politique muɗum on tun ko 40 ans ko wii kon. O fuɗɗinoke gibi tan Sékou Touré, o parcours ngol jurol ɗo ngol waawata wonde jurol yaniroowol ñallal gootal 5 septembre. Ça, c'est impossible. Anndi ton non Alpha Condé, président Alpha Condé woni président FEANF. On FEANF tawɗo ko Fédération des étudiants d'Afrique noire. Ko on organisation ɗon waɗi indépendance yo heɓo e nder Afrique. Pays africain ji ɓurɗi ɗin ko ɓee ɗo woni sombo muɗum. Donc mo mari on esprit ɗon, mo mari on expérience ɗon. O woni président la Guinée. O woni président Union africaine. O woni président CEDEAO, si mi faayaali. Ene, ɗon sikka oo ɗoo heɓay ɗii ɗoo fow, ɗii ɗoo ronka battinde e kala piyun kun o nangi. Ɗoo taw ndaaru neɗɗo on, ndaare parcours makko on. Oo ɗoo o wonay duuɓi 11. Himo anndi ƴawru kun e joldu kun. E nder ɗin duuɓi 11, o soodi conndi, o soodi njanɗe. Himo mari kañum kadi conndi, mo mari njanɗe. Goɗɗi e muɗum ko tawata o marino ɗum gibi tawno hari o hewtaali taw ka laamu. Mo mari o expérience ɗo, mo mari o mentalité ɗo. Na fii hannde o nawi. Ene, onon hiɗon sikka goɗɗo waaway fokkintinde hannde ɗo ko woni doole, acca o ɓaawo. Yeetee lan. Hiɗon sikka o, e hoore ko ko jogii o expérience makko ɗo fow, ɗiɗi mi linti ɗo fow, fuɗɗinoke dartaade Sékou Touré, dartike Lansana Conté. E hoore ko dartii ɓee ɗo kon fow, o tuumiraama ko waɗunoo kon on tuma. Ene, hiɗon sikka oo ɗoo ko maa o tindine ko o waɗata? Oo ɗoo o wonay ɗii duuɓi 11 ɗoo fow hara o alaa mbuuɗi. Ene, o wonay ɗii duuɓi ɗoo fow kanko hara gibi o fuɗɗii o lit makko ko o paykun, ko ɗun ɗoo tun o anndi. O alaa ɓiɗɗo mo maapori, o alaa ɓeyngu mo maapori. Ene, hiɗon tanƴini oo ɗoo ɗii relation makko fow à l'extérieur. Si heɓete ɗoo hannde nokkuure nde tawata ko e mayre wonetee, ko waɗi woo fokkintiniree ɗon. Hiɗon tanƴini oo ɗoo goɗɗo waaway wattirde o ɓaawo? Ɗoo mi yewtiray on tun woni taw hakkil. Fii yon yi'u anndon oo ɗoo mi yiɗi mi añi. Onon yiɗuɗon añuɗon oo ɗoo waawataa ka wattiraade ɓaawo. So on nanii e saa'i Amadou Tamaro Camara wonɗon ka kaso inni le RPG est tellement gros qu'on ne peut pas le mettre de côté. Ko yimɓe ɓen on no yewde fii mun. Kono ko mawɗo on o faandi. Mi haaɗa wa ɗon, mi arta non jooni Alhaji Sellu. Alhaji Sellu ɗoo no mari popularité few. Alhaji Sellu hay si a addii ɓe e berɗe, mayɓe ɓen immoto yalta immo. Ɓe kellana ɓe, ɓe waɗana ɓe bende fuul. Ko ɗun ɗoo kadi Alhaji Sellu yiɗi. Ɗun ɗoo kadi ɓe waawi ɗun ɗoo moƴƴa. Hiɓe mari ɓernde, ɓe mari expérience. Le seul ministre golluɗo, jonna projet, tawɗo on projet on ko financement occidental. Projet on exécuta haa lanni, mbuuɗi ɗin heddii, na de wi'ee ɗi lanni yo avenant waɗe. Mbuuɗi yo extra kan lande, yo mbuuɗi goo lande. Mbuuɗi heddii, ɗin mbuuɗi ɓe hunii ɗi ɓe addi ɓe jonni ɓen tawnooɓe jonni ɓe. Donc si ko senngo ka intégrité wi'ugol ngol ka nunɗal, ɓee ɗoo no anndiraa ɗun. Ene hiɗon sikka ɓee ɗoo pendant 11 ans ko ɓe waɗi kon ka gouvernement. E pendant 11 ans ka ɓe waɗi kon ka opposition, 22 ans goɗɗo no e politique. Ɗon sikka Alhaji Sellu ɗoo kañun kadi heɓaali relation ji, heɓaali expérience, heɓaali base solide. Si hara hannde ɗoo padre fokkintini goɗɗun e hoore ɗiɗi o mari ɗoo fop. Fii honɗun padre hino décidi kañun kadi waawataa waɗde goɗɗun tawnaali Alhaji Sellu? Donc en anndi jaka UFDG kañun kadi Alhaji Sellu e militant mun kañun kadi ko huyre njanɗunde nde tawata nde waawataake wattireede ɓaawo. Hiɗon tanƴini hannde ɗoo. Padre fokkintini ɗoo ko fokkintini ɗoo kon fow. Ɗon sikka hannde ɗoo padre waawa yiltitaade ka laamu, hara hannde ɗoo waɗu ko waɗi woo ara o itta ɗoo kañun Mamadi. Ɗon sikka o waawa jooɗaade e nguu laamu ɗoo ɓawte o darteede ɗii duuɓi ɗoo fop, o yi'i o waawataa naɓude ndii leydi ɓee ɗoo tawaaka. Ɗon sikka oo ɗoo hannde waawa e artude o jooɗo hara en tawaaka. Absolument jaabawol ngol ko wondema gasataa. Ɓee ɗoo ɗiɗo no gooto waawataa waɗde goɗɗun ɓaawo goɗɗo. Ko ɗoo non fotini muraadu ndun, parce que Alla kafii ɓe hannde kadi ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe tawnoo hankin hari ɓe fondi gooto e maɓɓe accantaa oya. Alla ka ñenƴal makko, ka mbawdi makko, ka honto mi, ka yurmeende makko. Ɓee ɗoo hankin ko ɓe wonnoo pooɗondirde, ɓe pooɗondiri ɗon, goɗɗo ari tawi ɓe ɗon sorti goɗɗun juuɗe maɓɓe, kañun dogidi e mun yehi jooɗoyii ɗaa. O fondi non, si o jaɓuno tun o yehi ɗaa, o inna o aree sende haray no gasa. En faamotirayno e makko. Kono o deesidi ɓee ɗoo ɗiɗo fii maɓɓe yewtetaake woni few. Hannde kadi ko ko ɓe waɗi ɗoo kon fow, oo ɗaa duuɓi 40 ɗin ka combat. Oo ɗaa duuɓi 42 ka, duuɓi 20 e goɗɗun ka politique. Oo ɗaa duuɓi 40 e goɗɗun kañun kadi ka politique. Fow, fow, 50 si a hawtindiri. Ɓee ɗoo ɗiɗo, expérience ji maɓɓe ɗin, si ɗi fow a hawtindiri ɗi, nous sommes en train de parler de 90 ans, si fow hawtondiri, maa 70 ans, si fow hawtondiri. Ene onon hiɗon sikka kiikalaajo mo duuɓi 70 no waawi e dirnireede nii tun koye paykoy ɗoo, koye duuɓi 40 e goɗɗun no waawi arde ittira ɗun nii? En fait, ko mi faalaa wiide fii yo haala kan raɓɓi ɗun. Ɓee ɓe on ɗoo yaltude ɗoo fof, yi'ay no waɗi ngii bruit ɗoo fof koye penaale ɓe woni. Ko wonɓe aigri, ko huluɓe. Fii honɗun? Mi anndina taw, RPG kam woni e yewde ɗoo nii alaa. Parce que RPG mo Alpha Condé créé on ɗoo, naa on hannde ɗoo yehi tawto e CNRD. Yawɓe tawtoy CNRD ɓen ko innde maɓɓe ɓe yehi ton. Kono non ɓe yaadi ton e innde RPG ɗen, ɓe wi'i ko innde RPG. Hannde ka wonɗen yewde ɗo UFDG alaa. Parce que UFDG mo militant ɓe Alaji Sellu on wi'i no habbi. Na on UFDG hannde ɗo woni e wowloyde ka gouvernement. Na on. Puisque non hannde ɗo UFDG goo no woodi, RPG goo no woodi. Kono Alpha Condé jo goo alaa, Sellu Dalen jo goo alaa. Wotan yewtu en fii UFDG, wotan yewtu en fii RPG. Ɓe wonɓe yaltude waɗa on discours ɗon fof, c'est des poltrons, c'est des trompeurs, c'est des aigris, c'est des frustrés. Mi holla on non seede ko aigri ɓe, ko frustré ɓe. Hiɓe yaltude ɓe inna hannde ɗo Alaji Sellu hersiniiɓe, Alaji Sellu moniniiɓe, Alaji Sellu yaltaniiɓe ka ɓe sikkaano ɗon. No woodi non woɓɓe e maɓɓe yahooɓe yewta haa nanga hoore muuɗum. Ɓe inna pendant les 11 ans, waraaɓe ɓen fow ka axe, justice waɗaaka, hiɓe lanndii justice. On mo ɓe woni e lanndaade ɗo yo justice waɗe, ils sont en train de demander la mauvaise personne. Parce que hannde ɗo, si goɗɗo inni Alaji Sellu, yo Alaji Sellu exige justice, ma ɓe lanndike yo justice waɗu e hoore gestion Alpha Condé on. Qui est mieux placé que kamɓe géruɓe ɗo leydi ndin pendant 4 ans, pendant 5 ans? Si tawno ɓe ko ɓe sincère waɗugol non justice, ɓe waawataano kombinude procès 28 septembre on e procès ko waɗi kon fof pendant les 11 ans. Fiyon no ɓe waɗaali ɗum. En fait, ko mi faalaa on wi'ude, ɗi trollji ɗi ɓe woni e nelde ɗo yo ar buusa en noppi ɗin, wowla ko woni e wolde ɗo kon ka réseaux sociaux ji, yo ɓe fewtu CNRD. Ɓeyna CNRD yo yaw juge hoore mum. Parce que en réalité, procès RPG, procès 11 ans ji Alpha Condé ɗin, ko sooriiɓe ɓen haana ñaaweede ɗi. Parce que ɗi duuɓi 11 ɗo fow, à part ko waɗunoo kon entre les deux tours, ka woɓɓe memmini Sigiri, woɓɓe memmini Kerouan, ɗuma kan honno, Kouroussa, woɓɓe memmini Kankan, raɗi raɗa ɓen ton gere wa'i, mi yi'aali ka militanjo ƴetti leggal sutani militanjo goo. Mi yi'aali. Onon stratégie o fuɗɗinoke gibi 2010 goy. 2010 kañum kadi fewndo alliance on waɗi entre Cellou Dalein e Sidya. C'est les mêmes on tuma kañum kadi yaltuno nangi noddugol ka radioji. Inna Cellou, tu nous as déçus. Victime ɓe amen ɓen Forécariah men yeggitaali ɓe han jooni. En fait, mi faala on tun hollude ko stratégie nawyuɗo wonɗon e yiide ɗo. Donc, ne vous faites pas tromper. O stratégie neeɓi ko o waɗa. 2010 ko on ɓe gollitirno, ɓe yeeti militant ɓe Sidya ɓen, Sidya yeeyi parti mum o. Ɓe inni Sidya waawataa yawde allié e kanko Cellou Dalein, alors que ka fottanoo kon Forécariah, ɓe piwno woɓɓe maɓɓe, ɓe lancani ɓe otooje, ko nden hawre ɓe waɗuno on tuma Alaji Cellou. En fait, tuma Alaji Cellou nangi huyre yeɗɗunde nde woo, ɓe heɓay ka ɓe yalta ɓe wowla. Ko ɗum mi faala on yeetaade. Ɗum ɗo non, pour nous, c'est un très bon signe, parce que ça veut dire holli Alaji Cellou memi non ko haanano memeede ɗon. Ñande goo mi landike en ɗo, min ni sa woni e nokkuure ka tawata ko ayɓe ma tun won ɗon. Hino inna non ko ya ƴettu ko faalaɗaa, ko miijitoɗaa e mum moƴƴa. Kono ɗo ya waɗude fewjinoɗaa. Mi landino on ɗum ñande goo ɗo. Min ni ko honɗum waɗata? Jaababawol ngol ko ya lando ayɓe maaɗa ɓen. Si ɓe fewjaniima yaaru ñaamo, anndi ka nano hamuɗaa yargol. Yaara ka nano. En fait, ko mi faalaa en wi'ude, so yiɗii ɗo fof miɗo anndintinde en ɗi. Kala hekkeeru ndu yi'uɗon hino yalta hekka ka réseaux sociaux ji ɗo, no wi'a wondema Alaji Cellou les a trahis, c'est des traîtres, c'est des hypocrites, c'est des lâches. Alaji Cellou na hannde fuɗɗi ƴettude des bonnes décisions, babbi ɗin ara ka réseau, ara ka taw ka birooji nder ton, nanga wi'ugol Alaji Cellou so on ƴetti on décision, c'est mauvais. Ɓe faamina wondema ko on décision ton bonnanta Alaji Cellou. Mi yiltitano en ɗo 2010. Fewndo Alaji Cellou immi yehi Wagadugu, waɗugol alliance on kamɓe e Moussa Dadis. C'était la bonne chose à faire. Mais ko mi wi'unoo nanen kon, faire ce qu'il fallait faire, mais au moment il ne fallait pas faire. Alaji Cellou ko 2010 haanunoo waɗde ɗum. Papa Kuli ɓay ari tawi ɓe inni ɗo yo allié e ɓaawo goɗɗo faala anndude taw ko honɗum woni sort Moussa Dadis on ka woni Wagadugu. Alaji Cellou ko honɗum jaabino? 28 septembre on est entre les mains de la justice. Kamɓe ɓe alaa ka ɓe kippa ɗon. Ɓay o yehi o tawoyi padre, o wi'i ko ɗum ɗon o faala. Padre wi'uno mo hino ka junngo ma ñaamo. Il ne sera pas du tout jugé. D'ailleurs, wonɓe ɓen ka CNRD, mi ƴettay woɓɓe e maɓɓe mi nooma. Ko on tuma o noomuno Tiegboro, ko on tuma o noomuno Claude Pivi, ko on tuma o noomuno ɓe, o noomuno ɓen fof. Si Alaji Cellou waɗuno kon ko ɓe waɗno ɗon 2010, Non seulement ɓe hendotono Foore on, ɓe hawtindira ɗon e ko tawata kon Sidiya tawtiiɓe ɗon, hannde kadi harayno c'est fini. Ɓe feƴƴayno few. Kono malheureusement, Alhaji Sellu, il prend toujours la bonne décision, mais au mauvais moment. Il retarde. Malheureusement. Ko mi woni e wowlude ɗon, mi yeeti ko mi faalaaka wowlude fii Alhaji Sellu. Mais puisque il faut, parce que ko fewti en kon ɗo ne se résume pas Alhaji Sellu. Si en tewtike Alhaji Sellu, en tewtike ko Alhaji Sellu woni e waɗde kon, en yaata e nokku. Puisque non, bimbi ñande 28 novembre ɗo, ma 28 décembre ɗo, ko waɗoyta wo juuroyto en, juuroyto e moɗon, juuroyto e Alhaji Sellu, tawi en accir Alhaji Sellu ndu muraadu ɗo. Il faut en fop immoɗen. Fewndo mi wi'uno 2020, nous sommes tous des Cellou Dalein, han jooni on vidéo no woodi. Je sais de quoi j'étais en train de parler. Alhaji Sellu était très mal entouré et il continue encore d'être mal entouré. Voilà pourquoi décision ji moƴƴi ɗin fof, si ɗi fokkiti, si ɗi sakkaaka wo ko ɗi critiqué. Comme j'ai dit encore une fois, ko stratégie tawɗo ko rodaaɗo moƴƴa non, ɗigginaaɗo moƴƴa non, ɓowrinaa moƴƴa. 2010, ko ɗum ɓe waɗuno Alhaji Sellu. 2015, ko ɗum ɓe waɗi Alhaji Sellu. 2020, ko ɗum ɓe waɗi Alhaji Sellu. Tuma yi'uɗon ɓe fewjani Alhaji Sellu, ɓe inna maye, seke ɓe anndi ɓe gayni waɗde hannde kadi ngantayru maɓɓe ndu. Ko mi woni e wowlirde ɗum ɗo, mi humpitike. Hino ɓendineede fewndo ɗo. Wi'ugol, sonna Alhaji Sellu. Ko ɗum woni Hajji Halimatu. Ɓay kamɓe ɓe waawi naatude Lagine ɓe yalta. Que yo kamɓe yo ɓe dépose candidature indépendante. Jusqu'ici, miɗo toléri on Alhaji en. Mi yaltaali mi yenni on ɗo. Mi yennaali hay gooto kañum kadi e mooɗon ton. Parce que yetagol goɗɗo goonga, ko hoyre goy. Kono ñande waɗuɗon ɗum Alhaji Sellu. E onon UFDG, mi wallinay to gere on kadi no mi wallinirnoo mo non kañum kadi fewndo ka nanngondiranoo ɗo. Fewndo communicant ɓe mooɗon ɓe wonnoo yaltude attaque kammi, j'ai bien fait on tuma ko mi yaltunoo kon on tuma. Parce que ko mi prévenno kon ko ɗo yaltoyi. En fait, ko mi faalno hollude jamaa on, wonɓe e sakkaade en ɓen ko ɓe wonduɗon. Heureusement pour nous et malheureusement pour vous, ɓe yaltini on tuma fewndo tawno CNRD no remude. Ɓe yalti, ɓe waɗi ngesa maɓɓe ɓan han on nden ñande toola. On feri kelal ɗe feri ɗon ɗen ɗo fop on sakkitori kañum kadi artoyde ɗon. Pourquoi onon ko neɗɗo on wonɗon attaquude na ideeji neɗɗo on? Pourquoi? Awa ɗo kañum kadi non. No mi wallinirno on tuma cippiro ngo wonnooɓe arde ɓe wi'a, na UFDG hanuɗa attaquugol ko RP, ko ɗuma ko CNRD, mi walliniray non kañum kadi fi affaire CNRD on. Mi yeggitay CNRD no wadden ko ne wadde ko. Mi yiltitoto mi kombata on. Mi kombatay on non, mi naatay non hannde kañum kadi e lince woɓɓe e mooɗon. Mi yeeto on ɗum ɗo, c'est pas une menace parce que mi ndaari, mi tawi, en fop e yiiɗo, en ndaari, en tawi, UFDG alaa ƴoƴude. Parce que innugol ɗo hiɗon fokkiti ɗo élection présidentielle, onon e makko kanko CNRD, ko yawgol blanchissa, laɓɓinana ɓe, jonna ɓe goonga e hoore ko ɓe waɗi ɗon ko. Mi wowla ɗum ɗo, jamaa Lagine on fop nana. On idée mo wonɗon e yewtude ton gundo. Wondema yo Hajja Halimatu dépose candidature indépendante. E ke on yahoyay onon hiɗon hooli, vous allez avoir la vérité des urnes. On accitirtaɓe hoore maɓɓe. Mi fewta jamaa on ɗo fof mobilise ɗon. Ko billahi si Alhaji Sellu waɗi ɗum, ennemi men numéro 1 en andi hannde kadi confirmi wondema Alhaji Sellu est une taupe, c'est un collaborateur du CNRD, c'est un collaborateur du système. Mi wowla ɗum ɗo, mi hoosa ton on kañum kadi. Mi fiifo ɗo on fop nanon. Mamadou Sellu Dalen Diallo, Hajja Halimatu Dalen Diallo, onon ɗo ɗiɗo. Si on jooɗike, on yewtii ton no sereske wonɗo wo, hay si ko Ablaye Bass on faala wonɗo wo présenté mo. Ko billahi, si on présenti candidat jo mo CNRD e yaara ɗo, on confirmanii men ko wondema vous êtes un collaborateur, ko onon walli wallitaade CNRD. Ɗum ɗo anndon ɗum ɗo taw fop jamaa on kadi annda ko on plan hannde ɗo wona yewteede fii muɗum. Ça veut dire que ko wonɗo wowlude kon na goonga wonɗo wi'ugol wondema il faut le partir même par la force. Ngal dambugal ɗon uddee ngal. Hannde ɗo, priorité men on fop ndegel numéro 1 ɓay ɗon hoori ɗon mari militant. Ko noddugol ɓen militant e ko ko moni e sutaade ɗo aroygol ka lannugol live ɗon ɗo. Préparo ɗon ɗum ɗon. Ɗum ɗo wona mo kala ka woniri ɗon prêt e hoore ɗum ɗon. Parce que fanni manti ɗon waɗi onon ko kartal addata on e laamu, on holli han jooni on yaggaali, on janngaali, on faamaali. Mi yalti, mi furñiti ɗum ɗo, nde ñande mi ɓalindike. Anndingol ngol mi humpitike. Ɗin option ji tati ɗi jogiɗon ɗon. Kanko Ablaye Ba, Hajja Halimatu, E tammo mi alaa mo wolde ɗo parce que je respecte la personne pour le moment et c'est pas une personne très connue. Woɓɓe wowli inni Fodé Oussou. Ɗon andi o rejeti. Jooni non kon ko on ɗon e waɗde ɗum, vous êtes en train de vous compromettre. On non mo tawata ɗon ko jeyaaɗo e leñol goo. Mo tawata kanko tigi o déclini, o inni o faalaaka waɗde ɗum ɗon. Sabu ɗum ɗon haɗi mi yalta mi wola ɗo innde makko nden. Ko ɗum haɗi mi wola innde makko nden. Les trois noms là qui ont circulé. Ko ko eɓɓugol waɗde ɗum, vous êtes en train de vous faire harakiri. Ko ndii kañum kadi waɗirɗon geste mo tawata ko on jonni CNRD tan haa ɓe hewti ɗo. Ka jaɓunoɗon ɗo yawgol tawe o dialogue maɓɓe e o ko ko ɓe inni ɗo wo ko yo waɗu à jour. Ko nii kañum kadi waɗuɗon men ɗo haa hewtoɗen hannde ka wonɗen ɗo. Jamaa on fop, jamaa on fop, yo préparo annda ko ɗum ɗo wona yewtere fof. Il n'en est pas question ɗum ɗo. Arten non jooni e yewtere nden ko mon e wiide en ko ɗo, ko hanuɗen waɗde kon. Na en accu haa hewtoya kon ko mi yeeti en ɗo kon fof. Gere, si a anndi an e goɗɗo on jusondirta, ta habbo haa waɗa. Ado an waɗugol. Ko honno non wonɗen adorde ɗum ɗon? Hannde ɗo discours Alaji Sellu on. Ko haani. Kono yeetoro jamaa on mo kala ka woniri. Mo kala ka woniri hannde ɗo. Préparoɗen, suɓoɗen ñallal. E yii ko waɗi kon ka o cité, kono ko cité minière, vidéoji circule ɗen ɗo ka jamaa on ari sunni camionje. Ɓen ɓurɓe ɓen hiɗen anndi ko militanɓe RPG, ɓurɓe ɓen, ɓe waɗuɓe ɗum ɓen. En tout cas, nokkuure ka waɗi ton ko nokkuure nde tawata ko bastion RPG. Sifa ɓe non hino ɗuuɗi koy wonɓe ton. Tawɓe hino ñoññini no habbii ɗum ɗo ɓe ɗuuɗi. Wurin son jentitike description militairejo, ɗumaajo kan, agentjo maintien d'ordre wonnooɗo e filmude on. Ko inni wo, c'est des communautés qui ont quitté la brousse. Ɓe immi ɓe ari. On anndaa goy ko honɗum fewndi nii nii on faama. Mi faalaaka non kañum kadi on faamu fow. Nii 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 sooriiɓe ino prépari, no habbii. Ko ɓe habbii wo ko feu vert men on. Ko yi'uɗon waɗii ɗo kon Madagascar. Ko Lagine ɗum haanuno waɗugol. Nda ñande so yimi attaque France. Tuma fokkiti wo ko France woni mo e alertude wi'a mo huunde kaari no fokkiti. Nda ñande ka électionji maɓɓe ko ɓe waɗi ɗo o mascarade maɓɓe ɗo ka ɓe inni ko référendum. Woɓɓe hari no gayni hebilaade. Mi anndina on non nii taw aalaaji yaltuɗi ɗin naa ɗi fow goy hooti. Ɓe ekipuno nden ñande yimɓe ɓe yalti. Naa fow ɓe artidi ko ɓe jonnanoo kon fow artaali. Naa kadi yaltunooɓe ɓen fow arti. Ɓe ɓe jonnunoo aalaaji ɗin naa ɓe fow arti. Ɗin ɗon non aalaaji ɗi tawata ɗi artaali. Ɗi tawtondirii e aalaaji goo kañum kadi yaltinanooɗi. Tawtondirii e aalaaji goo kañum kadi maranooɗi. Tawtindirii kañum kadi aalaaji goo kañum kadi arɓe kañum kadi addaa. Mi wowlataa zoneji ɗin haa mi comprometa ko woni kon ton. Mi faala tun anndinde on, mi ɓasinana on. Sooriiɓe ɓen, hiɓe habbii ye memmino. Memminagol meɗen non, ko ko koyɗol ngol holliɗaa kon, naa axe on tun memminotoo. Henndu ndun non, ndiyan ɗan, walwalaare aroore tappa mo nden. Nde ardiray ɗon goy. Kono ko yi'uɗon ɗoo fello ngon himo darii e calun, Dame du Mali, mo faalaa lumbitude ɗon. Mi anndina on non tawa en passant. Copinjo makko on kanko Mamadi ko mo Mali. Mali Yembere. Mi addanay on ɗoo photo compte makko on. Ko mon e waɗirde ɗum ɗoo ko fii on anndu. Miɗo anndi netto humpitii moƴƴa. Publication mo waɗunoo on nun on debbo. Miɗo yurmaa ɓe, miɗo kirɗaa ɓe. Parce que, en fait, anndi ɗum ino waywa koye paykoy son inni suuɗagol, on anndi koye ɓe ƴettu juuɗe ɗen ɓe waɗa ka yeeso, ɓe na mi suuɗike. Hara ɗa reeni ɓe waɗa huu, huu. Ko non CNRD woni e waɗde. Ko ko yimɓe ɓe waɗa ɗo, ko non wa'animmi. Parce que ko ɓe woni e jooɗaade ɓe yewta kon fop ɓe halda. Ko non wayri. Bon. Ɓe jonna on ɗo ka ɓe intoxica on ɗe balɗe ɗo, ɓe na bon dissolution gi gouvernement wi ɗo. Ɓe jonna on ka hilno ɗon ɗen balɗe ɗo, yimɓe ɓe yi'a ɗum ɗon. Ɗum ɗo kadi fof ino tawa e ko ɓe eɓɓi kon. Ça ne doit pas nous intéresser. Wota gooto kadi aro nanga wi ɓe ino rappelugol ɓe wondema ɓe respectaali hay constitution maɓɓe, ko ɗum ɓe faala, ko e yaltu enen légitime. Ko e yaltu enen wi'en hiɗen rappelude ɓe, ɓe waɗaali ɗum ɗo, ɓe waɗaali ɗum ɗo, enen sikken, en critique ɓe woni. Ko ɗum ɓe faala. Ko e waɗu ngin communication wi enen tigi, puusen ɓe, ɓe waɗu ko haanono waɗugol ko. Ni ni ɓe anndi ko 5% yalti votani ɓe ɗo. Puisque non ɓe anndi tawtaaka ko ɓe faala ko enen tigi e yaltu revendiquen innen a, Ɓe vooti constitution keso. On constitution keso no wi'i ɓe hanno waɗde huunde kaari, ɓe hanno waɗde huunde kaari, ɓe hanno waɗde huunde kaari. Se waɗi ɗum ɗon, c'est que de facto en jaɓi jaka ɓe waɗiile. En jaɓi de facto ko on ɗon haani wonde sariya on. Wano mi nani ɗo woɓɓe no inna, Baaben Baabila nanngaama, ɓe duwanoo ka nanngeede, constitution maɓɓe keso, ko ɗum ɗo wi'i, no protège ɗum ɗo, ɓe inni lekkol udditaama, lekkol ɓe ɓen na yo yoɓu, ko ɓe yaw ɓe janngoya tun gratuitement. Ko plan CNRD on non. Ko ɗin foronji banana ɓe woni on e jetude. Si on anndaa communication, on waawataa yiide l'effet ko innetee kon communication. Bref, de toutes les façons, ko mi faalaa en yeetaade, si jamaa on mbembinike nokku ngootun, ɗum wattaa goɗɗum CNRD. Kono si jamaa on fof kadi memminike ɗee blendeeji e ɗuuɗuɗe, wi'i image ji ɗin. Ɗon anndi blende hino mari kure limité. Ko waawata waɗde woo kadi, si yimɓe ɗuuɗi haa ko yimɓe 10 e nder blendewal gootal, si ɗuuɗi haa hara ngal njanɗo haa feƴƴiti, ko yimɓe 10 wonata nder ton. Jooni non, considéren 150 blende. Ƴetten 150 on nombre ɗon, wi'en 150 blende no woodi. Ma ƴetten 300 hay e saa'i ko woɓɓe innunoo ɗoo 300 blende ari. Multiplier ɗon 300 par 10 personnes. Hara en ƴettu ɓurɗe e njanɗuɗe ɗen. 10 personnes. 300 fois 10 ko jeru? Na 3000. 3000 agents. Ɓe 3000 agents ɓe ɗoo fof, ɓe wonaa sur toute la Guinée. Ko wonɓe ɓen Conakry. Ɓee ɗoo 3000 agents ɓe senditeeɓe non jooni pour 33 préfectures. Hara yawno configuration ara non, 33 préfectures. O 3000 ɗoo, senditanen mo 33 préfectures. Haray préfecture kala ko blendeeje jelu heɓata. Préfecture kala ko agent ɓe jelu heɓata. En wii ko ɗe 300. Saare kala, si innaama haray ko ɓe, ko 300. Nous avons 33 préfectures. Si innaama jooni saare kala yo heɓu 10. Ko 300 ji ɗi lannay, hara no heddii trois préfectures ɗi heɓaali. Hara en innu 10 blende. Ɗin 10 blendeeji ɗon, si tawi en inni kañum kadi ɗi kala hino mari 10 personnes. 10 fois 10 ko 100. Ene, 100 personnes waaway dartaade Zérékoré. 100 personnes waaway dartaade Kankan. 100 personnes waaway dartaade Pita. Si ɓee 100 ɓe ɗoo, mo kala e maɓɓe jonnaama finkaari, ndin finkaari ko ndi waawata waɗude ko 150 kure ndi waawata waɗde. Si naara ko chaîne je Rambo ɗen ɓe jogi, 150. Ene, ɗon tanƴini ɗi 150 ji ɗoo, si ɗi multipliama par 10, on 1500 ɓe waawi arde wara Guinéen ɓe ɓen fow. En fait, ko mi woni on e waɗande o calcul, ko yon faamu, CNRD feetaali haa ka yalta ina waray 14 millions de Guinéens. Ɓe waawata. Ɓe feetaali haa ɗon. Hiɓe feeti haa ɓe feeti ɓe jawɗi. Kono CNRD waawata warde hay 500 personnes. Ɓe waawata. E yiiɗo Ange Razuel, o yaltuno ɗo, o yoɓi hay mbuuɗi, o jonni sooriiɓe, o noddi ɓe, o waɗani ɓe mo kala 300 euros, 300 euros, kaa ko 200 euros. Alors que non ko ɓe wowi heɓude ko moyen ɗum. O sikki ɗum ɗo waaway mo dandude. Ko mi faalaa wi'ude, ta en habbo haa CNRD waɗa ko ko woni e waɗde ɗo kon fow jawwaalo talloyɗen deƴƴi. Mobilisation o yo fuɗɗo fewndo ɗo. Hannde ɗo discours Alaji Sellu innayo, mi lanndike en naane min ni ko honɗum woni moyen mo ɓe jogii on. Ɓe jogaaki. Ɓe alaa finkaari, ɓe alaa mbuuɗi. Yonooji fii dartagol on. Padre no jogii ɗii ɗoo fow. Kono ko ko jogii ɗoo kon fow, o jogaaki ɓe yimɓe tawɓe ko ɓe déterminé partout e nder Lagine on. Mo jogii militant ɓe goy, kono o jogaaki ɓe partout. Alaji Sellu kañum kadi no jogii militant ɓe goy. Ɓe jogii ɓe kadi partout, kono ɓe jogaaki o moyen ɗoo. Si ɓee ɗoo ɗiɗo hawtindiri, mo kala e maɓɓe jonni consigne gooto, onon yaltee tun heɗoɗon menen ko lutti kon ko men waɗata ko. Ko ɗum ɗo mi woni on e wiide. Anton non ka réseaux sociaux ɗo, mi arata mi weƴƴita fow goy. Plan on fof o yeetetaake ɗo. Plan on fow naa ɗo o addete o yewte. Ɗum ɗo non mi yewtu par extrapolation, mi naɓay on ka ɓuri hattude ɗon. Anndon non ɗen blendeeje ɗon kañum kadi, si ɗee ɗoo fof yaltinaama ka yaasi, ɓee sooriiɓe ɗoo fof ɓe mari ɓeynguure, ɓee sooriiɓe ɗoo fof ko e men ɓe jeyaa. Ɗon sikka ɓee ɗoo fof ɓe jonnete moyenji ɗin ɓe yalta ka yaasi. Ɓe fewta o population ɗoo, ɓe fella mo fii aaden gooto. C'est une question de logique, c'est-à-dire ko hakkille mooɗon ɗen mi woni e findinde, ko kanje mi woni e noddude. On anndi ko ko innetee dictature? Ndundarankeeɓe ɓen fow ko mythe ɓe créata hoore maɓɓe, ɓe waɗa mystère. C'est-à-dire ɓe waɗa hoore maɓɓe kuukuwi. Kuukuwi araningi ko argol taw faaminana jamaa on, hiɓe mari on soutien mo tawata gooto jogaaki. Wano fewndo Firawna e fewndo Nimruudu, ko mbileyaagal ɓe wonnoo gollitirde. Ɓe ɗaɓɓi non sooriiɓe tawooɓe e hoore mbilewu maɓɓe ngun, kañun kadi ko ɓe sooriiɓe ɗoo yahata nanga, parce que na jinnaaji maɓɓe ɗin yahaynoo nanga jamaa on. Ko woni ko jinnaaji maɓɓe ɗin wi'aynoo jamaa on, so on sutanike o huunde o waawantaa mo. Kural naatataa e makko, finkaari naatataa e makko, fus on gaynantaa mo. Jamaa on waɗa ɗun ɗoo ka hoore maɓɓe, ɓe hooloo, ɓe inna d'ailleurs, si a arii a ɓatike mo, o annday, si ɗa eɓɓi waɗangol mo ka boni, o annday. Ɓe waɗa ɗun ɗoo ka hakkille mon. Seeku Tuure ko ɓe wi'aynoo, wo Seeku Tuure hino marnoo wo hari hurundaare wo si tawi goɗɗo no faalanaa mo goɗɗun si ɓatike, hurundaare nde wo nde ŋaɗay nde anndina mo, o annda ko hombo, wo kollun kun sappoo mo. Ko ɗun mi nanaynoo no wi'ee. Ɓe gollitir ɗun ɗon, ɓe inni wo ko hay goɗɗo eɓɓi waɗangol mo ka boni, si a arii, a memay mo tun hannde kadi hakkille maaɗa ɗen majja. Ɓe yewtiri ɗun ɗoo suka mo ɓe ƴettunoo, ɓe sulini mo, ɓe jonni mo laɓi, ɓe ƴawni mo e hoore leggal, ɓe inni yo otowal ngal, yo ngal ar ngal rewa ley ɗon. Mo anndunoo fes fii on. O yani e hoore makko, ƴetti laɓi ki waawaali mo waɗde goɗɗun, ɓe inni ayi, mo mari magie. Magie mo mari on, si a innuɗaa a waray mo a waawataa. Ɓe aawi ɗun ɗoo e ko'e jamaa on, jamaa on huli, inni naa o memeteeɗo, ɓe inni o maayataa. Miɗo annditi ka monnoo paykun. Seeku Tuure hale maayiino le. Mi nanayno ɓe inna wo Seeku Tuure ko en 2000, mi sikki ko 2002, mi yeggitii hitaande ɓe innayno nde wo o yaltoyano ka keesuwal makko. Ɓe inni wo o maayaali, wo seede on, wo ko bebediiru ittanoo, wo kanko mo Marok, wo ko bebediiru ittanoo addaa Lagine, wo ko ndun naɓaa surraa, wo naa goonga, wo naa neɗɗo won. Ɓe inni kanko o maayataa. Firawna kañun kadi, o nawnataano, c'est vrai, o nawnataa fii honɗun non? O ñaamayno, o ñawndotono, kanko naa haa nawnaare nden hari ara e makko kanko. Kanko hari si o anndii tun nawnaare ari, no woodunoo ko o yahaynoo o ƴetta, hara kanko o nawnaari. Ɓe yi'a non ɗun ɗoo, ɓe hooloo, ɓe hoɗɗoo, kanko o nawnataa, o maayataa. Ko ɗin mitiji ɗoo ɓe waɗata e hoore on tigi. Mamadi ɗoo non, ko on ɗun waɗini jamaa on. O wi'u ɓe taw himo mari sanamuuji, mo mari lekki. Kala annduɗo waɗanay mo goɗɗun, o annday. Ko ɗun ɓe waɗi e hakkille jamaa on. Ɓe watti ɗon kañun kadi ɓe inni Français ɓe no suteni mo. Ɓe mari service de renseignement. Téléphoneji ɗin fow no écouta. Kala ko ɓe waɗi, périmètre on ɗon fow, caméraaji no ka dow, satellite no hollude. Jamaa on fow waɗi ɗun ka hoore mun, hooli hoɗɗi qu'il est invincible, o memotaako. Alla non ka hollugol en ko fenaande, yii ko feƴƴunoo kon 4 novembre. Alla waɗi caméraaji ɗin holli en ko honno sukaaɓe seeɗaaɓe ari naatoy Kalum, yehi yaltinoy prisonnier ɓe. Feƴƴi Kalum yalti few naɓi ɓe haa ɓe hewti Balliye. Yiltiti kañun kadi maƴini ɓe e yii ko feƴƴunoo ɗon kon. En fait, Firawna kañun kadi ko nii Firawna faaminanno jamaa on wondema mbileyɓe makko ɓen alaa ko gaynata. Kono ko honno non on dundarankeejo yanirta ko tuma jamaa on defii mo? Kono non ɓe defirta mo. Ko e Alla hollu jamaa on ko wi'ɗon kon hinaa goonga. Ɓe faaminana jamaa on ɓe inna ko ɓe allaaɓe. Yiltitee ka qissa Ashabul Ukhdud. Ashabul Ukhdud ko yimɓe tawnooɓe ko feranooɓe e nder guyanji yiite, ɓe waraa. Ko ɗun non ɓe warirano, ko ɓay ɓe dartike lanɗo dundarankeejo on, ɓe inni men anndi na woni Alla. C'est-à-dire ko mi faalaa wi'ude fii haala kan raɓɓiɗu. Ko ko wonɗo yiide ɗo fof ɓe wowlana on ko penaale ñabbaale. Seede non ko mi woni on e yeetaade ɗo kon gibi min fuɗɗi humpitaade ko mi woni humpitaade ko goonga seenirdi no anndayno top jo si no tawa e maɓɓe haray no ɓe waawi no nanngude ɓe wonɓe men e humpitude. Ɗum ɗo c'est une question de logique mi woni on e yewtude. Si ko goonga, gibi mi fuɗɗi o yeetaade ɗo, mina par exemple mbuuɗi lanni, hara en yahay woni e simple ji ɗin, hara en yahaali e wonɗi compliqué ɗin. Ene ɗon sikka ko ko mi woni e yewde ɗo fof ko nii tun mi woni e humpitorde ɗum. Ko wonduɓe e makko kanko, tawaaɓe e kañum décision ji ɗin ko ɓee ɗo ɓe gaynata tun huccita ɗa yeeyeto men inna ko ɗum ɗo ɓe eɓɓi. Ɓe nan kadi non yaltu yetoɗa jamaa o. Ɗii mbuuɗi ɗi wonɗon e yiide ɗo ɓe eɓɓunooɓe sensay ɗi. Si mi yaltaano mi wol ɗum ɗo ɓe waɗayno. Ɗum ɗo fof ko mi non e yettorde ko fii on anndu. C'est un mythe, na e maɓɓe kadi fuɗɗi. C'est comme ça que tous les dictateurs, ça c'est. Miɗo annditi hari mi nanayno ɓe inna wo Burkinabé ɓen fof no ñawndi. Ɓe inna rébellion ji arooji ɗin fof, yiidoyɓe Burkina ɓen. Sa faamotiraali ɓe Burkina ɓe rébellion maaɗa on marsata. E yiiɗo restaurant ɓen ko holli en ko fenaande ñabbaande. Ɓe inna wo dansokooɓe ɓen fof no ñawndi, kure naatata e maɓɓe, ɓe donsooɓe kure naatata e maɓɓe. Ko ngil légende wi ɓe waɗani. Ndaare ɗo hannde vidéo ji kañum restaurant ɓen woni ɓe nanngirde wara ɓe. Ɓe fella ɓe kadi jeyso jamaa on fof, ɓe holla na goonga, kure no naata e maɓɓe. En fait, ko si a hoolike goɗɗum wona goonga, ko fenaande ñabbaande. Ɓe wi'ayno Blaise Compaoré, ko waɗi si o waawi Thomas Sankara, woni mo mari lekki. Kin lekki ɗon ina waɗi kanko ko il est invincible, o fellotaako, o yi'otaako, o mutay. Ɗum wowlano hoore makko. Ɓe inni wo o ittotaako e laamu. Ɓe inni mo mari lekki, wo jamaa on déjà rebelotaako contre makko. En fait, tuma nanɗon ɗum, jaɓuɗon, waɗɗon ɗum ka hoore mon, ko ɗum kadi laatotoo. O memotaako, o hewtotaako. C'est faux. Dadis kañum kadi, c'est la même chose ɓe faaminannoo mo. Mi nanno ɓe inna Dadis no ñawndi, ko mo kule, kure hewta e makko. O mo wonɗon e yiide ɗo ko honno? Tumba. Ko fenaande ñabbaande ko ɓe woni e wiide ɗo ko himo waawi. Fii non yo welu simple, mi holla on ɗo, ko ko wona yewteede ɗo kon fof, c'est de la légende, c'est des artifices, ko fenaande. Hiɓe mari ɗo mbileejo mo ɓe inni wo ko Muusa Kaafiri. Woy mo andi ko arata, mo ñawndi. Ɗe balɗe ɗo o waɗi accident. Mo barmini ni mo waali. Si ko goonga o wi'eteeɗo ɗo Muusa Kaafiri no ɓe wi'iri non hino andi ko woni e arde ko. Fii on ɗum o waawaano andude wondema o waɗay accident. On accident kadi mo woni e waɗde o barmay otowal makko ngal lannay. Si ko goonga o hino yi'ayno ko woni e arde. Si c'est vrai no ɓe woni e wi'irde non kamɓe ɓe andi ko woni e arde. Ngal otowal ngal okkaa ɗo tawgal ko kesal. Si o annduno ngal otowal ɗo ngal waɗay accident, o waatano ngal sansude o inna jonne lan gongal go. Si seede Alla hakkil no ñaawa jamaa, ko ko mon e wolde ɗo fof mi harto ko hollugol on. C'est une légende, c'est faux. Ko ɓe onen e wiide ɗo kon vous êtes sur écoute, c'est faux. C'est archi faux. Équipement ji ɗi ɓe jogii ɗin, ko équipement woy to so koy ni koy ɓe woni humpitorde ko tawata min tika mon ɗo miɗo waawi haakude téléphone goɗɗo mi annda ɗum. Aussi simple que ça, miɗo waawi anndude ɗum. C'est dire na ko wirni hay seeɗa ko ɓe woni e waɗde. Kono puisque yimɓe ɓen jannga, yimɓe ɓen no weli hulɓinde, ɓe ara ɓe faaminana on qu'ils ont le contrôle sur tout. C'est faux, c'est archi faux, ils n'ont pas le contrôle. Si ɓe marno contrôle, mi yeetike on ko wanno kon 4 novembre ɓe annday. Si ɓe marno contrôle, piiji buy wano piiji buy sumuɗi ɗo, ma piiji buy he, ton naɓan ɗo e yewte, ton juutina yewtere nden, en fait. Mi faalay on faamu. Ko gaara marja wonɗon e yiide ɗo CNRD. Fus sina hendu, rien, ya foy, zéro. Ko honɗum no waɗi si ɓe jooɗi hoore mon, ɓe entretenu ka hoore mon, déjà taw wondema ils ont le contrôle, ils n'ont pas le contrôle. Ɗiɗi ɓe faaminani on que la partie est gagnée, ɓe gayni fof ɓe waawi. C'est faux, ɓe maîtrisa. Si on faala non yiwde yi'e mo kanko Mamadi ko honno o yaltir, fii yaltugol zuwa basket. Ka palais, fii o yaltu tun, fii yaltugol jinda ɗon. Il faut dispositif de sécurité ji fof waɗe ɗon fii o waawa yaltude waɗa ɗum ɗon. C'est-à-dire, c'est un prisonnier, ko prisonnier ji wonɗon e yiide ɗo. Si mo hoolino hoore makko. Fii on ɗum haɗi o acca marche a o waɗa, si ko goonga, si ko vrai, himo anndi mo yiɗa. Fii on ɗum haɗi o acca ɗum. Si mo anndi mo yiɗa, mo anndi ko populaire, hanno o acca Sidya Touré, Cellou Dalein, Alpha Condé candidata, si ko goonga. Si mo annduno ko goonga, fii on ɗum o ƴetti o yahi naɓi o sokoy ɗo Aliou Ba. Fii on ɗum. Hannde ɗo Aliou Ba est plus populaire que lui. Aliou Ba est plus digne que lui. Mais puisque Mamadi, c'est un lâche, le L, là, Mamadi, c'est un menteur, le M. D, Mamadi, il est dangereux, le 2. C'est ça, LMD. Tu es un lâche, tu es un menteur, manipulateur, tu es un drogué, tu es un dangereux. Tu devais avoir honte. Un jeune frère à toi, Aliou Ba, c'est ton cadet. Il est plus jeune que toi. S'il y a quelqu'un qui peut s'estimer digne, c'est lui, Aliou Ba, pas toi. Toi, tu n'es même pas digne de ta famille, tu n'es pas digne de ton rang, tu n'es pas digne de ta tenue, tu n'es même pas digne d'être un parent. Tes enfants ont vu que tu as été lâche, tu as été un tricheur. Parce que pour que tu puisses te présenter pour des élections, il a fallu que tu écartes tout danger. Ça, c'est quelqu'un de fort, ça. Et tu dis que tu es allé à la mort. Mamadi, ni Allah, wallahi. Tu es le plus poltron, le plus lâche, le plus faux, le plus faible que j'ai connu. Tu sais c'est quoi la lâcheté? Et c'est ce que d'ailleurs tu avais fait. C'est comme ça que tu battais des femmes. Tu battais des femmes parce que toi, tu ne t'attaques qu'à des faibles. Une fois, j'avais parlé, j'ai dit quand j'avais fait ton histoire là en 2021, juste après le coup d'État, j'ai dit que tu as un ami qui avait battu sa copine. À chaque fois que tu vois cet ami-là, il est à Kankan, tu le taquines. En fait, pourquoi tu le taquines? Parce que, en fait, c'est toi qui avais battu ta copine pour la première fois. Lui, il a tenté le coup, sauf que pour lui, ça n'avait pas bien fonctionné. Donc, tu taquines cet ami-là pour lui dire, ah, le jour tu avais essayé de battre cette fille-là, puis qu'elle a résisté, elle a failli te chicoter, elle a failli te malmener, et tu lui as dit, il fallait faire comme moi je fais. Et tu sais d'ailleurs, les gens ne savent pas l'histoire de Mandiouly là, par rapport à l'autre là, comment elle s'appelle là, Lauriane. J'ai pas voulu entrer dans cette histoire parce que ça concerne une affaire familiale. Je ne veux pas aller sur ce terrain. Ça, c'est ta vie privée. Ce que je veux te dire tout simplement, c'est que tu devais avoir honte. Sincèrement. Si tu as une once de honte, tu devais savoir que tu es le plus lâche de tous les soldats. Tellement que tu es lâche, tu ne peux jamais faire les choses comme ça se doit. Il faut toujours que tu passes. Tu es en fait comme, comment on appelle ça? Tu sais, ce genre de personne qui ne t'attaque que, tu es comme une grippe, tu es un rhume, Mamadi. Tu es un rhume. En fait, le rhume n'attaque que ceux qui ont le système immunitaire faible parce que épuisé ou déjà affaibli par une maladie. C'est ça le rhume. Tu es le rhume. Tu es la grippe. Et tu es la pire des grippes. Tu es la grippe saisonnière, la grippe aviaire. C'est toi, Mamadi. Sincèrement, je n'ai plus d'estime pour toi. Je n'ai aucun respect pour toi. Rien, rien. Pourquoi? Parce que tu as choisi de rentrer par la grande porte et finalement de sortir par le trou. Ce n'est même pas par la petite porte. Est-ce que d'ailleurs tu sortiras de ce trou? Je ne pense pas. Je ne pense vraiment pas. Parce que si on cherche le lâche en incarnation, c'est toi, Mamadi. Tu es un vrai lâche. Si on cherche le lâche, c'est toi. Parce que même ce que tu es en train de faire là, tu sais que tu n'as même pas le kilo pour pouvoir le faire comme ça se devait. Sincèrement. Et tu dis, yeah, toi, tu es fort, tu es allé à la mort. Fouille. Fouille. Absolument rien. Tu n'es que vent, tu n'es que ruine, tu n'es que destitution et destruction. Tu as vu tout le malheur que tu as apporté à la Guinée? C'est ça, en fait. C'est ça, toi, Mamadi. Parce que Dieu n'aime pas ceux qui promettent et qui faillissent à leurs promesses. Il n'aime pas ça. إن الله لا يخلف الميعاد. Il dit, on dit, إن العهد كان مسؤولا. C'est-à-dire que quand on promet, on devient esclave de sa promesse. C'est ça. Ta main, tes pieds peuvent t'induire dans quelque chose et qu'une autre main, un autre pied puisse te tirer. Mais lorsque ta bouche t'induit dans quelque chose, aucune autre bouche ne pourra te sortir de là. Tu avais dit que aucun Guinéen n'allait mourir pour sa conviction. Et là, tu as l'ambitieux projet machiavélique de t'asseoir sur des cadavres. Ça ne marchera pas. Tu as le choix, hein. On t'a averti, Mamadi. Tu ne pourras jamais t'en sortir. Je le dis encore, je répète, je suis celui qui avait prédit ton arrivée. J'ai même donné des descriptions. On parle de Matouré, parce que moi, je suis pas dans la géomancie. J'ai prédit, j'ai dit c'est quelqu'un à l'image de Moïse qui a été élevé dans le palais, dans la cour du roi, qui va venir enlever le monsieur là. J'ai même donné le mois. C'est de cette façon-là que je viens aujourd'hui te dire que c'est une minime chose, aussi minuscule, que tu ne pourras jamais imaginer. C'est cette chose-là qui causera ta chute. Minuscule. J'ai parlé aussi d'une femme. Les gens ont dit qu'il ne fallait pas parler de cette femme-là parce que dès que tu vas parler de cette femme-là, ils vont éviter. Non, j'ai fait exprès de parler de cette femme-là. Tu sais, en fait, la beauté de la prémonition, c'est que malgré le fait qu'elle soit connue de tous, elle n'échappera pas. Nimrod, son père était roi. On a dit à son père, tu auras deux enfants, deux garçons. Parmi ces garçons, il y aura un qui sera à la base de la chute de ton royaume. Fais tout pour l'éliminer. Il était au courant. On lui a donné les indices, les caractéristiques, les signes particuliers de cet enfant. Il a compris que c'était Nimrod. Il l'a pris, il a remis un de ses soldats, il dit, va l'éliminer. Amène-le à l'autel. Quand on dit autel, tu sais, c'est le lieu où ils vont faire le sacrifice. Va, élimine-le. La personne est partie, elle a été prise de pitié. Elle a dit, cet enfant-là, je peux pas lui faire du mal. Il l'a pris, il l'a confié à quelqu'un d'autre, il est revenu, il dit, j'ai exécuté la mission. Cet enfant-là a été élevé ailleurs, il a compris qu'il était le fils du roi. Mais que le roi l'a rejeté. Pire, le roi voulait l'éliminer. Lui aussi, il a décidé qu'il va éliminer son père. Il est venu, il a éliminé son père. Tu as vu? Malgré la prémonition, malgré l'annonce, malgré les indices, il n'a pas pu échapper. Le roi est parti. Lui aussi, on lui a dit, il y aura un garçon qui sera né dans ton royaume. Ce garçon-là sera à la base de ta chute. Pas direct, mais indirect. On parlait du prophète Abraham, Ibrahim. Comme pour Moïse, il a dit alors, moi aussi, je vais éliminer tout nouveau-né. Il a éliminé tout nouveau-né masculin. Sauf que ce garçon-là, sa maman l'a pris, elle est allée dans une grotte, elle a donné naissance là-bas. Elle a donné à sa naissance là-bas. Cet enfant-là, puisque c'est un enfant miraculé, dans une nuit, il grandissait l'équivalent d'une semaine. Dans une semaine, il grandissait l'équivalent d'un mois. Dans un mois, il grandissait l'équivalent d'une année. Ce qui a fait que pendant 3 mois, il a eu l'équivalent de 3 ans. Et pendant une année, il a eu l'équivalent de 10 ans. Toujours, il était dans cette grotte-là. Quand il est sorti dehors, à l'image de tous les enfants qui avaient son âge, c'était quelqu'un qui pouvait marcher. Et c'est ce dernier qui est venu défier le roi, ce dictateur-là. Quand il l'a défié devant toute l'audience, il dit : Dieu est celui qui fait naître et celui qui donne la vie et celui qui l'ôte. Il dit : moi aussi, je peux donner la vie, je peux l'ôter. Devant l'auditoire, il prend deux prisonniers, il gracie l'un, il exécute l'autre. Il dit : moi aussi, je peux faire la même chose. En fait, c'est ça le signe des dictateurs. Il te montre une chose qui semble prendre du sens et de l'allure alors que ce n'est pas vrai. Mais dans le subconscient de ceux qui sont là, dans le commun des mortels, dans leur imaginaire, ils disent que oui, ce qu'il a dit, ça a du sens. Mais c'est sans approfondir la réflexion. Lorsqu'on approfondit la réaction, on sait que oui, techniquement, il l'a fait. Mais dans la réalité, est-ce que c'est lui qui a donné la vie pour la première fois ? Non. Le prophète Abraham, pour couper court, puisqu'il voit que les gens ont été séduits, ils ont applaudi, il dit simple : Dieu que moi je connais, c'est celui qui a créé ce soleil-là. Et il fait lever ce soleil par le lever du soleil. Et il le fait coucher par le coucher du soleil. Ce que je te demande, c'est simple. Tu es un roi à part, tu es un Dieu. Fais monter le soleil par le coucher et fais le coucher par le lever. Simple. C'est en ce moment que toute la ruse est tombée en désuétude. Le château est tombé comme un château de cartes. Tous les arguments qui étaient béton sont tombés. Et tu vois, on lui avait dit, c'est celui-là qui allait créer la révolte et c'est celui-là qui allait faire que les gens vont perdre confiance en toi. Finalement, qu'est-ce qui a été à la base de sa mort ? Un moustique, un petit moustique. Un petit moustique. Celui qui disait qu'il était Dieu, c'est un petit moustique. Il a été le premier humain qui s'est prosterné pour Satan. Il a vendu son âme au diable. Toi aussi, tu as fait la même chose. Tu as vendu ton âme au diable, Mamadi. Tu penses que ces maux de tête que tu as là, aujourd'hui, cette maladie incurable que tu as là, ce que tu as dans ta tête, tu le sais très bien. Ce qui fait que tu es en train de dépérir aujourd'hui. Tu penses que nous ne sommes pas au courant de ça ? Arrête pendant qu'il est temps. Je m'adresse à toi, je le dis en français pour que tu entendes, pour que tu comprennes. Parce que c'est encore possible, hein. C'est encore possible que tu recules, que tu comprennes qu'on ne peut pas tromper Dieu. Tu ne peux pas. Tous ceux qui sont en train de t'induire aujourd'hui dans l'erreur là, c'étaient les mêmes encore qui induisaient d'autres en erreur. Vous qui sortez là pour dire qu'Alpha Condé a tué. Alpha Condé n'a tué personne. Et il n'a donné ordre à ce qu'on tue personne. Ça, je le dis et je l'assume. Par contre, toi, Mamadi, il y a des images de toi qui circulent où tu es en train de gaillardement, fièrement, effrontément, en train de tirer des cadavres sur une pick-up. Profanation de corps. Qu'est-ce qu'on fait de ça ? Hein ? Combien de personnes ont été éliminées comme ça ? En fait, ko mi faala on yeetaade, hay si mi wowli fii on debbo, mi wowli fii no iwirta no, Mamadi waata évitude ɗum. Ko hoddiraa kon waɗa e fes laato. O yeetanooma non ngo inaama saraka taala, kono han jooni o hoolaaki. Han jooni mo waɗani e ɗiɗi. E plus himo yi'ude ko o waɗi kon feƴƴii mo ɓuri mo hoolaade Alla ko non. Ko wi'ata kon, "Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun." Ma fa umli lahum inna kaydi matin. Alla wowliraali ɗun nii tun. Men habbanto ɓe, men acca ɓe, ɓe yehira cuɓal cuɓal, e kon ko tawata ko fii yo men nangoy ɓe. Ko Alla daali ɗun. Fellitee ko ko woni e waɗde ɗoo kon fap ko fii no Alla nangira mo woni e waɗirde. O daɗataa kañun kadi. Haray mi haaɗa waɗo yewtere nden, janngo si Alla jaɓi haray en jonnindiri rendez-vous no wi'irɗen non ko toriɗen Alhaji Sellu, ko toriɗen Alpha, ɓe fop ko e ɓe anndu. Hannde ɗoo wota ɓe wolan men fus. Discours ji ɗin c'est bien beau, c'est bien. Mais CNRD hannde ɗoo na discours faala. CNRD ɗoo en tout cas en fait kon ɗo waɗde ko ɗun de ɓe faala nande ko yo jooɗo ɗoo e wowlugol. Ko woni non ɓe faalaaka nande hannde ɗoo ko yo yewte, yeete jamaa on fop, on fop mobilisé ɗon, hebilo ɗon. Ko ñallal gootal wonɗen noddoyde ɗoo nden ñande jamaa on fop mo kala ka wontiri ko yaltu ka kene. Ɗoo non yo ɗun ɗoo waɗoyde yaltoygol jamaa on e kene hino woodi ko wonɗen e wi'ude ɗoo yo yimɓe ɓe waɗu. Ton hawjugoy, je donne 3 semaines, ko ko wonɗen e yewde ɗoo fii mun 3 semaines. E nder ɗin 3 semaines ji CNRD no waɗde ko woni e waɗde kon, kono enen kadi e nder ɗi 3 semaines ji ɗoo. Alkamsa wonɗo e arde on ɗoo, si Alla jaɓi, on fop hoore. Mi yeggituno nde ñande wi'ugol ngol no juulugol ngol e Nelaaɗo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ɗun ɗon kañun kadi ko e waɗe. Jooni non ko aroyta ɗoo, na astaghfirullah on tun wonɗen e waɗude. En hoore e alkamsa wonɗo e hikkude ɗoo. E jemma on ka subaka ko waɗoyten ko astaghfirullah al-azim, alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Ko ko mi waali non mi hoyɗi goy. Ko ko mi hoyɗi min ɗun ɗon. Mi yeetike on min hannde mi yetto on ko mi hoyɗuno. Mi hoyɗi kañun kadi avion je ɗiɗi hino wi'i no dekolude. Décollage majje on tawi ngala hino dow ngala, wongal dow ngal no ɓuri njanɗude, no ɓuri fanɗude, wongal ley ngal hino njanɗi ɓuri ngal. Fanɗungal ngal tawi no wayi wasi kangal ƴawande maggal on hino mari vitesse ɓuri njanɗungal ngal. Kono tawi kam woni e yiide ɗon hiɗe dekolude. Hino wayi wasi ɗe memidira jooni ɗo ina, ndaari ɗe memidira ɗo jooni, si ɗe memidiri tun ɗe fettay. Neeɓaali gootal ngal, tawngal ngal hino njanɗi moƴƴa non. Way wasi hendu hino tappude ɗe, ɗe ɗiɗi non, sabu ɗun ɗon ɗe alaa ƴawde moƴƴa. Kangal tawngal ngal hino ɓuri njanɗude, ngal transformi, ngal wonti wa ɲaa citerne. Hendu ndun tappi ngal, ngal fuuyi, ngal yantiti ɓaawo. Ɓay ngal yani, tawi miɗo habbi yo ngal fettu, ngal fettaali. Malgré ko ngal yani, ko ngal yaniri wa kaakol. Ka ngal yani ɗon, mi yii pilote ɓe ɓen ko civil ɓe. Mi yii ngal fettaali, kono min ni fettay non jooni, parce que ko citerne ni. No yirneɗen o image Indian, e ɗuma avion indien ɓe ɓen no ngal ƴawirnoo non. Ngal yani, ngal fetti. Ko non kañun kadi mi yiiri ngal ɗa, ngal yiltike ɓaawo, kono ngal fettaali. Tun neeɓaali mi yii sooriiɓe waɗuɓe teniiji maɓɓe kañun CNRD ɗin ɗoo. Hiɓe waali, hiɓe huɓɓi yiite no sumi e maɓɓe. Ɓe inni ɓee ɗoo ka avion-wal wonnoo. Min ni donc avion-wal ngal, ngal huɓɓi, inna yii, min ni awa ɓee civil ɓe, ɓe mi hayninoo ɗoo pilote ɓe ɓen kamɓe kadi ɓe daɗata. Ko ɓen pilote ɓe ɗon mi yi'unoo ka ngal yani. Mi anndi ko civil ɓe. Kono mi yi'i sooriiɓe ɓen, teniiji maɓɓe ɗin no huɓɓi yiite, kamɓe kadi ɓalli maɓɓe ɗin no sumude. Hiɓe gertaade, yimɓe ɓen no innude, "E, ko ɓee ɗoo wonnoo ka nder avion-wal." Ɗun ɗoo ko alkamsa no weetude juma feƴƴunooɗo, naa oo ɗoo, oya feƴƴunooɗo. Ɗun ɗoo non annduɓe ɓen fow firo koyɗi on hino anndi avion-wal si ngal ƴawii, ngal yanii, ngal fetti, ko lanɗo on woni e mayde. Maa ɗun ɗoo ko kanko goɗɗun hawrata e mun. Ɗun ɗoo fow miɗo addude ɗoo mi jonna en fii en anndu ko onon yawitii, ko onon sikki ko wonɗen e waɗde ɗoo battinta, ko onon kadi sikki ɓe ɓe laawori, ɓe laaworaaki. Ko risque njano no mi woni arde mi ƴetta ɗoo, mi yewta en ɗii ɗoo fow. Si min nii no risque, dans le sens que ɗun ɗoo fow on maray, miɗo anndi jamaa on si mi hawritii ɓe wowlata. Kono si mi faljii tun ɓe yeggitay ko mi wi'unoo kon, si mi faljii annde neɗɗo on faljay. Ɗun ɗoo yaltinoyte saakite. Mais je prends le risque de venir ici vous dire, sans crainte, que question CNRD on, elle est déjà scellée. Question makko on kanko Mamadi, son sort est déjà scellé. Lanni. Na non ko mon e wiide kon lanni, ɓay ɗun waɗano gimal ɗoo. Fellite ngol gimol ɗoo yo ngol continue. Si Allaahu lanɗo on jaɓii ko lanno ɗun. Lannataa non en tawaaka, en tawete. Jooni non ɗoo en jooɗo ɗoo e sikkugol wondema lanni maa ɗun sikkon ɗoo fow ko Alla waɗanta en, Alla waɗanta en fow. En torike mo, o nanii ko toriɗen kon, o jaabinay ɓay ko ko o fodi. "Ud'uuni astajib lakum." Noddee lan ko yamiroore, astajib lakum ko fodoore. O wi'i ɗon non honɗum? Ɓen ɓe tawata mawnintinanike mo torugol mo, ɓe naata yiite. Ɓe naata non kañum kadi ɓe lutta nder ton. On faala naatude yiite? Miɗo anndi gooto e mon faalaaka ɗum. En tout cas, min do mi faalaaka. Naatugol yiite ngen non, no fuɗɗi e wonugol nge yiite nge CNRD fuɗɗi en ɗo. Hay si non nanndaa yaadaa no ɓurdi. Kono si en jooɗike ɗo, en noddaali mo, en toraaki mo kanko Alla, haray en lunndike taw ko o wi'i en kon. Noddugol mo kanko Alla, du'a on ko dewal. Ko ɗum ɗo fotiniri, ko dewal wonɗen e waɗde jamaa. Ko ko wonɗen toraade mo ɗo Alla, wi'en wallen, wallu men Alla, ko du'a wonɗen waɗde, ko dewal. Nde ɗen huɗa ɓee ɗo kañum kadi ko du'a wonɗen waɗde, kono ko dewal. Parce que ko ɗum kañum kadi annabaaɓe ɓen ɓaawo ɗo waɗno, ko ɗum nelaaɓe waɗno ɓaawo ɗo. Ɓe fewti mo Alla, ɓe inni mo, ko an men hooliri, ko an men habbori, wallu men. Waɗen non hannde kadi ko o wi'i en kon honɗum, memmingol sabu on. Tori ko Alla woni ballo meɗen, Allahumma amin, hawrinde en sawabu, Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. En jonnindiri rendez-vous janngo si Alla jaɓi.